անկախ տարիքի, սուր կեանքի դիրքի, անկախ այն բանից, աղջիկ թէ տղայ, երգիչ թէ պոետ, բանուոր թէ աղայ, ելել էր ոտքի մի ամբողջ քաղաք, ջրի շթերով, մարդկանց հրելով, կանանց խփելով, թշնամու նման, ասես պայքարն այս մերն էր միայն, իսկ նրանք դարձան երկրի կեղծ պաշտպան։ Միթէ հայ էք դուք, որ չէք հասկանում, հային խեղդելով, հային չեն սպանում, նեղութեան պահին ունենք մեկ-մեկ անուն, անանուն անվախ, մինչեւ մահ կանգուն։ Ոստիկան տականքը թելադրեց կամքը, ցոյց տալով այս ազգին արհամարհանքը, արթնացնելով մէջներս արծիւ ու առիւծ, մեր հայի ոգին, մեր հայ։ Ես եմ հայը, որ պահանջեց արդարութիւն, հայը, որ գոռաց ազատութիւն, հայը, որ պարտութիւն չի կրիր, որովհետեւ ես եմ տէրը իմ երկրի, հայը, որ պահանջեց արդարութիւն, հայը, որ գոռաց ազատութիւն, հայը, որ պարտութիւն չի կրիր, որովհետեւ ես եմ տէրը իմ երկրի։ Իսկ հիմա ազգին չյանձնուես, չթողես, որ մարի պայքարն է։ Սա պայքար է յանուն արդարութեան, որ բարելաւի կեանքը հայութեան, ազատենք մենք բոլորս մեր ընտրութեամբ, ազատութեամբ։ Ու կտանք այն կայծը, որ դառնայ կրակ, ու կտանք ճանապարհ, որ իրար հետ գնանք, ձեր համար յոյսեր, մեր համար նպատակ, ազգին չյանձնուես, քանի դեռ մենք կանք, ազատ ու անկախ, նման իմ երկրին, յամառ ու արդար, յանուն իմ երկրի, համ տէր, համ ծառայ, որ ծառայեմ երկրին, ու ես եմ տէրը իմ երկրի։ Ես եմ հայը, որ պահանջեց արդարութիւն, հայը, որ գոռաց ազատութիւն, հայը, որ պարտութիւն չի կրիր, որովհետեւ ես եմ տէրը իմ երկրի, հայը, որ պահանջեց արդարութիւն, հայը, որ գոռաց ազատութիւն, հայը, որ պարտութիւն չի կրիր, որովհետեւ ես եմ տէրը իմ երկրի, հայը, որ պահանջեց արդարութիւն, հայը, որ գոռաց ազատութիւն, հայը, որ պարտութիւն չի կրիր, որովհետեւ ես եմ տէրը իմ երկրի, հայը, որ պահանջեց արդարութիւն, հայը, որ գոռաց ազատութիւն, հայը, որ պարտութիւն չի կրիր, որովհետեւ ես եմ տէրը իմ երկրի։ Պարոն Աշոտեան, գուցե հեռանա՞ք։ Երվանդ Զախարյանը գյոթը։ Իա, իրո՞ք։ Ինչ կը մետ մեկն էլ թոթես բլեմ։